Kureueng geusot. Lam syeuruga hana na kureueng Teungku, beusiribèe-siribèe persen jih nyang basa nyoe. Kon lé 100. Peue nyang kureueng puas, geuseuôt lé ureueng lam syeuruga. Syeuruga ka lheueh kamoe kalon, nikmat syeuruga ka lheueh kamoe rasa. Tapi kamoe galom meukalon nyang bi syeuruga nyang peugöt nikmat, nyang peugöt kamoe galom meukalon. Itulah Allah. Maka permintaan ureueng lam syeuruga juga kalon Allah. Maka malaikat lapor bak Allah, "Ya Allah, ubena ureueng lam syeuruga lakèe kalon Droen, ya Allah." Gèt, siap-siap. Nyan keuh maka geujak Allah Taala meunyoe basa geutanyoe, Allah geupeurumpok droe geuh ngon geutanyoe. Watèe meurumpok tateumeung kalon Allah, nyan keuh nikmat nyang hana habéh-habéh dalam udép tanyoe di syeuruga singoh. Meunyoe meunan keu Nabi tanyoe, nyan keuh nikmat nyang paleng mangat. Maka untuk Nabi tanyoe pribadi, nyang paleng gèt Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt lahé na, pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, jawabannya hana Isra dan Mi'raj. Maka uroe nyang paleng gèt lahé Nabi. Alheuh nyan Isra Mi'raj. Alheuh nyan peue lom? Baru Lailatul Qadar. Alheuh nyan Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan peue lom? Asyura, 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom uroe nyang paleng gèt lam donya nyoe, termasuk yaitu uroe Jumaat nyang terakhir. Ya. Rupanya tapuwoe teuka cerita lahé Nabi. Keu lé ureueng Lailatul Qadar ngon lahé Nabi soe gèt Teungku? Gèt lahé Nabi. Man Lailatul Qadar treun malaikat Teungku, man lahé Nabi hana treun. Leubeh brat treun lahé Nabi di malaikat daripada Lailatul Qadar. Watèe malam lahé Nabi, Tanazzalul malaikatu war-ruh. Bah panyang that ka nunggu, sebab le malaikat. Kon sidroe. Soh langèt geutreun malaikat. Geutreun malaikat, geubuka sayeuep malaikat. Geubentangkan sayap malaikat. Maka donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Iblih jin nyang na i langèt meusaboh han jitreun. Watèe inyoe treun ikalon donya ka tutôp, ikheun bak ngon, hai peue na keujadian di donya, hom hana tateupeue. Jak tatreun jak, hanjeuet tatreun, teuwipeng kobra di donya. Hana meusaboh Iblih nyang treun. Nyang keujeuet lahé Nabi Teungku hana geuklik Nabi tanyoe lahé. Itanyoe mandum awai klik. Pakon taklik? Na Iblih, awai trok Iblih. Watèe trok Iblih, iteugon bak pusat, iputa, ipeungkom bak pusat nyoe, iputa bak pusat nyoe. Geujeuet klik nyoe watèe lahé. Ubena Nabi cerita lam kitab, hana jak jén, geujak hana klik Nabi. Geutanyoe ka na klik lé phôn cit mai. Awai mai. Keuneuk watèe lahé tanyoe, tanyoe watèe mumè mai. Aduh, aduh, aduh. Klik mai. Meunyoe nyang di muda-muda saboh muda. Aduh, maaf. Ka teuingat keu mak? Nyan rupanya geupeusakét ka teuingat keu ureueng. Aduh, mak, alah, mak tanyoe bak akai. Na geusok lé mak tanyoe. Lagèe nyang teuingat keu keukai. Kenapa na ka hôi nan kem tu? Teuka bloe mu ureueng nyang kon. Lah, lé keu ureueng nyang harta. Na ka hôi tu. Teusakét, mak, aduh, mak, aduh, mak. Tapi hana mak tanyoe neugeugah. Paléng-paléng na meutamah lom, Allah. Ya, nyoe na ileumèe. Allah, Allah. Ka teuingat keu Allah. Nyan rupanya hikmah buet Tuhan. Udép tanyoe nyoe Teungku hana peugah stabil-stabil Tuhan, maka na iék treun udép tanyoe. Teungoh-teungoh gasien ka kaya. Teungoh-teungoh kaya, bum lé gasien. Teungoh-teungoh seunang, hum lé ka covid geupeugah Tuhan. Abéh nyan syok lé geupeugah, geupeugah lé gempa Tuhan. Geupeugah lé banjir Tuhan. Teungoh lagak-lagak maju keudeh, hum lé ka tutong lhèe boh pintoe. Rupanya keupeue geupeugah meunan? Geupeugah nak teuingat keu Allah. Teungoh-teungoh sehat, hum lé geupeusakét lé Tuhan. Nak teuingat keu Allah. Tanyoe nyang udép, tanyoe teunang bahagia, tapi han teuingat keu Tuhan. Han penting. Contoh, neubloe moto Pajero Sport saboh atau Fortuner. Moto-moto baru, mudah-mudahan ada berangkat ke Banda Aceh. Peuék di dalam ureueng-ureueng chik, di dalam peuék mak-mak di yah di likot. Ipeuék di supir, bai pudép, pudép moto. Dudoe pudép AC, ya pudép AC, lupi ya meusam-sam. Beudôh jak Banda Aceh. Pudép di musik lam moto. Tung, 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 tung. Nyan cit mutu musik nyan na ureueng meureutek. Boh sabah bak kaca pion, ukeue supir jak itampa lé supir, keudeh jak bèk keunoe. Ubuet boh sabah keunoe, boh anggor keunoe jak. Ya kan? Tung, tung, tung. Uma ureueng lam rumoh gok-gok ulèe. Pajan barô meuratéb, dari lam rumoh. Geureubueng. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Musoh nèk ikot. Bèk tajam that aneuk. Bunoe 145 moto, hana peugah bèk tajam. Terot nyang lôn, bèk tajam that aneuk. Ya, baru ingat, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makanya bukan. Teungoh tenang-tenang, teungoh bahagia, lalè tayong HP, lalè ngon Facebook, lalè ngon Instagram, lalè ngon TikTok. Teungoh-teungoh sinan, nyep geuhayun geumpa, suak geumpa, baru teuingat keu Allah. Nyang dara-dara cok HP tuléh, geumpa. Teungoh tajeuet dari tulisan nyan. Ka teungoh jeuem hana soe komen-komen. Teududoe na komen, "Pat geumpa. GRG. GRG nyan pat, gurobak gitolo." Gandapura. Nyang ureueng nyang brat. Brat cit, 5,2. Pusat jih pat, pusat Banda Aceh, pusat Banda Aceh, krueng keunoe udah ya. Baru meuratéb, la ilaha illallah. Maka na bahasa ureueng Aceh, meudoa watèe kirét, meuratéb watèe geumpa. Meunyoe brat lom geumpa, brat lom meuratéb. Geumpa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, lagèe geumpa tsunami nyoe di Banda Aceh, kon ureueng tanyoe meuratéb, Cina meuratéb, Cina langsung Cina meuratéb. La ilaha illallah. Mulai meuratéb. Cit ka meunan. Teuka sakét baru teuingat keu Allah. Ya Allah. Peue nyang pajoh lé? Teupeu, sakét hawa. Tapi han jeuet pajoh, ya Allah, sakét puréh jeuet. Geupeuyö Tuhan. Watèe ka na péng geupeuyö Tuhan, keu si kaméng geupeuyö Tuhan, bai beuet si kaméng. Péng, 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 péng. Keu si kaméng nyan. Nyang peugah keu neuraka na nyan, keu si kaméng nyan. Bai beuet keureupuk meuli, alah, kaméng laju nyan. Anjir, itam jeuet lé dokto. Hareuem pajoh keureupuk meuli, jangankan keureupuk, yub bak hareuem jak. Alah. Kok gurau deh. Geupeuyö Tuhan. Kon keu neuraka ya, keu makanan ya, keu teujingeuk keu makanan nyoe han jeuet, jéh han jeuet. Geupeuyö Tuhan. Teuka na péng neubacut na uroe Tuhan. Iya nyang hana péng lumpu jeuet pajoh. Nyang geuting-geuting kan lumpu jeuet pajoh, trok bak soren jeuet pajoh. Nyang kaya jeuet pajoh teupeue ni, lheueh mita péng, maka na péng kan jeuet pajoh. Ha, maka si manok nyoe alergi, manok kampung, anjing manok kota, alergi, boh reuteuek asam urat, keurupuk muli asam urat, alèh nyan suak bagi si kaméng darah tinggi, eungkot muloh juga gatai alergi, bieng nyan pih han jeuet, udeueng alergi cit gatai, kuta cit na pajoh, bisa tiang listrik ka tambah. Ha? Rupanya makin meunan buet Tuhan. Maka ureueng inong teuka sakét ka teuingat keu Allah. Allah, teukeunong melahirkan. Aduh. Aduh. Nyang nyoe nyan na ureueng di sampéng geutanyong, teungoh ngoh lom. Beusôh, "Alé, alé, alé, beurangkat jalan, alé, hai, buleuen sakét that." Watèe sakét, watèe sakét, alé, meunan dia lahé, geutanyong lom, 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 lom. Beutôi, na ureueng kheun lom-lom, pakon dang, inoe bak di gampông nyoe. Ada nyang peudumbok ka aneuk miet ilong peuet, teungku inong, ban peuet hawa kuagam teubeuet hawa lom. Droeneuh peudumbok sinyak ka limong kuagam, limong hawa ku inong teubeuet hawa lom limong jih teungku na nyang keurap pintoe rot jeulai groe. Hai operasi keurap jeulai groe. Tapi, an keu meunan geupeugah Tuhan. Ureueng inong, lakèe meu'ah. Inong kon jak keu jek-jek droeneuh, maklum inong cit. Ureueng inong akai paneuk geupeugah Tuhan. Kon hana akai, hana akai pungo. Paneuk akai. Meunyoe sangkira ureueng inong panyang akai, lheueh geupeulahé sakét that, han tem lé teungku beurangkajan tinggai. Geukheun lom hana that jan kuli, hana that jan geucok, geupeuék ju bak WA lom, bak grup, geupeugah, "Ubena ureueng inong bèk até melahirkan." Kèe ka lheueh rasa cukup sakét. Meusti sangkira ubena ureueng inong hana melahirkan, hana ramé di makam dunoe. Tapi karena ureueng inong paneuk akai, jadi teungoh sakét nyan, sab, sakét that-that, habéh nyan, tuwoe geuh lom. Nyang keujeuet ureueng inong ku meunoe lakèe meu'ah contoh. Sidroe ureueng agam ku brôk akai. Ku brôk akai. Na ureueng agam muda nyang brôk akai. Geuwoe u rumoh geupakèk incin solar. Incin solar. Geuwoe geutumbok peurumoh geuh, ya Allah, teungku, lagèe Kapolsek poh awak sabu-sabu. Bak muka keunong. Puam, teuh keunong solar, teuh teubiet peutamong. Teuh keunong meuputa-puta, peurumoh, iya, pai, bah. Ureueng inong teuh keunong poh geuklik lhèe boh irama. Lhèe boh. Nyan irama keunong phon teungku ubit ha haba. Wah! Nyan irama phon. Man nyan irama pane ka theun nyang peuteungoh jeuem hai theun. Ha, 15 menit. Yo. Habéh 15 menit baru tukai irama baru. Ya, irama sintu teumeupeula. Watèe ka jula malam, ka poh 12 watèe, nyan baru irama burông kri bak jrat. Tiga tu. Nyan deungoe, nyan deungoe. Nyan meulhèe uroe hana peugah haba ngon ureueng inong. Lé keunong poh ka peugah haba. Uroe keupeuet tawoe tatanyong bak takheun bak peurumoh, "Hai ho keuh?" Peugah ikèe dua nyoe. Soe peurumoh, "Ikèe seng." Pah bak lé pah bui. Ya tinggai, peuet uroe tadi. Tapi leupah nyan na meu-15 uroe atau meusigoe minggu, takheun deuh ai. Kata jak kuta blang, kata pajoh bak tu gantok, ya, ya. Nyang bak muka nyang biru nyan boh budak beuteubai bacut. Ya, yo, kuta blang, bak tu kata. Meureumpok ngon si Nur. Kaya si Nur, pakon ni muka, mupok jendela. Ucok lagi jendela solar, mupok. Aneuk bagat tuwoe ureueng inong. Meunyoe kamoe agam lugu sigoe jeuet, putéh tuleueng tinggai. Nyoe sifeuet ureueng agam peunendam. Geukheun lé ureueng agam kèe na meunyoe keuji putéh tuleueng tujoh keuturonan nyoe. Teutap tinggai. Ya, ya. Teuka kadang jika ureueng agam tuleueng lempu ju. Oh, na reklame hai. Sama bagah tahu nanti tri belum ada temu jadi. Kau kata cerita. Ya, cerita wono ureueng inong kalau geuklik. Aduh, aduh, aduh. Nyan nyang abée gura ku na mak keunan. Mak, mak geuklik. Dan itu tanyoe teuh lahé tanyoe. Di mak, aduh, aduh, keusoe lé mak, alah, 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 ka klik lé, aduh, berdoa. Aduh, aduh, ka keu, ka berarti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, aduh, berdoa. Alah, alah, ka klik lé, lakoe geuh, aku telepon, aduh, cocok, alah, kai meukawen laén. Teungoh sakét nyan ka tamah meukawen laén ureueng nyan. Keuneuk ka peujong. Nah, mak bidan leumpéng. I mak bidan bi geuklik, nyoe laén nyoe. I mak bidan, bèk klik meunoe, inong nyoe klik meunoe, nyoe kukeureuja. Ini ureueng jak burông, burông-burông ini. I burông lheueh bri i beutôi burông on, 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 i burông laén geupeue kaki, so burông nyoe kiban kaki agen jih keulah lom. Kurang ajar. Ya, NPU ulama Aceh ka lheueh geukok paleng chip, hareuem, judi, judi. Itu ku imum lam gampông, bèk kamoe judi, ipak geuchik hèk, bukan ini hitam. Emang anak geulanteue dah. Bukan anak teuh lahé Nabi Teungku teunang. Malam nyan teunang, seungab, seungu. Meusaboh binatang ni meuseungu. Seungab that malam nyan. Geutreun malaikat. Teuh nyoe Teungku cit asèe meudroe yum mah. Nyang kurang hanté meurasèe gampông nyoe, pakai asèe-asèe gampông jih jak kan. Teuh lahé Nabi trok malaikat. Ban lahé Nabi tanyoe Teungku sab, lahé Nabi tanyoe teucrôb lahé. Peugah lam kitab Majlisus Saniyah. Payah peugah lam kitab na Teungku lam kawan. Bèk meuhi bangai that lôn na. Jadi lahé Nabi tanyoe jaroe mumat bak tanoh, teuôt teudong, posisi lagèe ureueng sujud seumayang. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan umat hana, tanyoe hana iman. Maka lahé Nabi teucrôb. Aneuk nyan lagèe posisi seumayang, tanda Nabi neuba seumayang. Ulèe Nabi beutangah bunoe lubu langèt. Artinya Nabi neupeuesa Allah. Babah teuhah. Teuhah babah Nabi teubiet su lam babah. Ummati, ummati, ummati. Ha, ni Nabi nyang ban lahé tinggai deh. Hayeue Nabi nyoe. Ban lahé keu geutanyoe. Teumasok bangkét lam kubu, manusia pertama bangkét lam kubu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi kiamat, jadi kiamat dengan Nabi Muhammad bangkét phôn. Teuhah kubu meunan ku Nabi beudôh. Lagu beudôh geurahô-rahô muka lagèe ureueng teungeut. Sab sampu-sampu habèe bak muka. Sab beukalon keu malaikat. Geutanyong bak malaikat, "Ya malaikat, ma hadzal yaum?" Peue uroe nyoe malaikat? Geujaweueb Nabi lé malaikat, "Hadza yaumil ba'ats." Nyoe uroe bangkét. Ban geudeungoe uroe bangkét, Nabi peurtanyaan peurtama, "Aina ummati?" Pat ka keubah lé umat lôn? Umat lôn ho? Nyan peurtanyaan Nabi. Hana geutanyong, "Aina zaujati?" Peurumoh lôn ho? "Aina sahabat?" Ho sahabat-sahabat lôn, pat awaknyan? Hana geutanyong. Nyang geutanyong tanyoe mandum ureueng lapang. Geutanyong tanyoe ureueng Aceh. Geutanyong ureueng Islam ilèe. "Aina ummati?" Umat lôn ho ka ba? Bak titi siratal mustaqim Nabi, "Salim ya Allah ummati, salim ummati." Neupeuseulamat umat lôn, ya Allah. Manusia paling tersibuk di akhirat. Nyang deh doh plueng keuleh keunoe. Itulah Nabi Muhammad. Muhammad. Bantu bayar bantu-bantu ni. Tengok tadang keudroe teugiak seutôt tanyoe ban saboh nyan. Maka wajar that tapeulahé uroe lahé Nabi. Rupanya nunggu sab Nabi tanyoe teucrôb meunan. Malam nyan soe trok? Teuh Nabi, dua droe ureueng inong trok. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan, soe Maryam? Mak Nabi Isa. Soe sidroe teuk Asiah, soe peurumoh Imam Syafi'i. Pandengaran. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Asiah peurumoh Fir'aun. Na lôn peugah keu cerita Fir'aun. Dalam lôn peugah cerita Fir'aun dia. Padahai nyoe cerita lahé Nabi, teuma ka kata meuninggai keu Asiah. Nyan Fir'aun nyoe kon nan asli. Kon nan asli, nan hôi-hôi dudoe. Ayah Fir'aun, meunyoe bahasa ureueng Pidie, dui. Dui, meunyoe bahasa Melayu ayah. Bapak. Bapak Fir'aun nyan bernama Mus'ab. Mus'ab. Jadi Mus'ab nyoe teungku meukawen ngon ma Fir'aun. That treb meukawen teungku. Hana aneuk meusaboh dan aneuk. Bak saboh uroe teungoh duek-duek Mus'ab nyan kalon teuk unta. Kalon unta, unta keuneuk céh aneuk. Unta raya pruet. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, unta raya ulu. Na meuhi gata lôn keu ulu. Ha, sebab daerah kamoe bahasa na beuleumô ulu, kaméng ulu, meukeungon. Ata beda-beda bahasa. Ya, meunyoe daerah keudeh u Krueng Sabé keudeh, daerah Aceh Barat keudeh, sideh na ureueng kan, ureueng gampông lôn meukawen keudeh, teuwoe jak bak lôn cerita tu. Ko lucu bahasa ideh teungku pakon. Ideh meusi leumo manok nyan ikheun, hana jak bak leumo melahirkan. Meunyoe bak ureueng manok ikheun, hana jak bak ureueng toh aneuk. Bak ureueng toh aneuk ikheun. Meunyoe bak leumo melahirkan, balek bahasa. Tapi ideh gét bahasa awaknyan. Ha, tapi teudeungoe teuh hantom kok gura ayu. Ha, dek kemira awaknyan siribèe, kan siribèe, kan siribèe, wah bai, lhèe bai, dua bai, dua bai tu. Ha, memang. Jadi daerah tinggi ni, daerah Blang Pidie tu. Ha, ilôn insya Allah, malam nyoe lôn treun inoe, lôn beurangkat keudeh, malam singoh lôn Blang Pidie. Cuba lôn woe bak daerah Blang Pidie. Malam singoh na lom daerah Blang Pidie. Lhèe malam lôn ini. Jadi, ideh bahasa teungku lagèe nyan, keu kèh nyan, meunyoe kèh cantik ikheun awaknyan. Sebab karena jiha nyang meunoe kan. Ha, nyang ngon jaroe nyoe kan ka kèh-kèh kan cantik tu. Cantik awaknyan. Jadi, meunyoe kèh bak awaknyan nyang model aneuk jameun. Ha, model tak kena kèh habis ilmu nyang kèh. Meunyoe nyang model kèh gah nyan cantik ikheun. Ilôn ureueng jih jameun teungku geupeuék lam moto jak tueng lôn. Oh, payah na aneuk lagi sampai. Ha, aneuk ubeut nyang geuba. Jadi kan lôn aneuk gobnyan, gobnyan ayah iba moto. Ikheun lé aneuk, "Ayah, ayah, nyoe cantik tau. Itu nyoe ada lôn, padahai kèh sampai ilôn peuék di bahu lôn." Setel yuti ngai ku, mai tim keu aneuk tuah nyang keu lôn cantik, barokon deh, dah peureulèe-peureulèe. "Ayah, teupo cantik." Geukheun lé ayah, "Nyoe cantik ayah." Maksudnya geucok kakèk. Peugah lam bocah ilôn, lôn peuék bahu. Ka bahasa. Nyan boh piek bak tanyoe. Nyoe boh piek kan? Keudeh teungku, daerah Babah tu, daerah Nagan Raya, daerah keudeh Aceh Barat Daya, nyan hana peue neukheun boh piek. Ipoh nyoe. Nyoe boh piek nyan lakèe meu'ah, tauri nyoe. Gata bahasa. Dajeue nyoe. Nyang keujeuet tanyoe pendakwah nyoe cukup hék teutrok keudeh bak tasetel bahasa. Igob nyoe boh piek, aku boh pok. Boh pok. Nyan baru boh piek. Nyoe takheun boh piek, aku nyan ka dajeue that deh. Ide nyoe biasa boh piek. Nah, gura nyoe troh keudeh nyoe bak Pak Geuchik lagèe boh piek meusagoe-sagoe jipoh dah aneuk piah dah. Dia tak biasa, ya kan? Kan? Ai, pada ke dia kena bau penampilan Pak Geuchik lagèe boh piek meusagoe-sagoe. Kena ureueng ke mana? Mam joroh keudeh tak ke dia. Boh piek meusagoe-sagoe, na pui teubiet meutai ke. Jadi, dia pikir lucu dah, padahal kan salah bahasa. Ya, benar. Bukan deh. Jadi, cerita puwoe bak that bunoe. Unta raya pruet keuneuk na aneuk, unta ulu. Rupanya kan Mus'ab bunoe. Ikalon tu unta nyan ku, unta ulu nyang keuneuk céh aneuk. Teungoh ikalon-kalon unta nyan. Ingat ilacé. Meunyoe basa nyoe ka geulet ku geuh. Unta nyoe binatang, jih keuneuk na aneuk. Peurumoh lôn, ka treb ka kumeukawen hana aneuk. Meunyoe meunan, meunyoe peurumoh lôn hana aneuk, unta-unta nyoe bèk na aneuk. Nyan aneuk brok até. Ibu dah itreun yum kui cok teuka yai tincu sikrek. Meucicok unta nyan, plu, cicok unta, cicok unta habéh-habésan. Rupanya watèe geucicok unta nyan, jipeugah haba unta nyan. Lagèe bahasa manusia, ikheun lé unta nyan, "Wahai Mus'ab, brok that até kah, dengki that kah, iri that kah. Lôn keuneuk na aneuk, peurumoh kah hana aneuk, keupeue kapoh lôn?" Brok that até kah, dengki that kah, iri that kah, kapreh beuh. Ya, na bahasa kapreh. Nyoe bahasa mengancam, beuh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk agam dan aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Pluk maté unta nyan lé keu lé. Na neusimak bahasa mé? Hana, lôn ulang bahasa. Kapreh beuh. Brok that até kah, dengki that kah, iri that kah, kapreh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah. Aneuk kah akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Nyoe seubeunarnya naseuhat unta nyoe kon keu Mus'ab mantong keu nyoe. Meunyoe tanyoe brok até, tanyoe deungki, tanyoe iri, Allah akan geupeulahé keuturonan geutanyoe, keuturonan geutanyoe akan jeuet keu kayèe krak nura. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, "Lôn hana aneuk, keu Teungku, peue urusan? Hana aneuk, keu droeneuh keu krak nuraka." Peue bèk na teulakèe lom. Ya. Rupanya lheueh maté unta nyan hana trép. Hari demi hari berlalu, minggu berganti, bulan pun silih datang menjelang. Ternyata mumè lah peurumoh Mus'ab bunoe, ma Fir'aun. Watèe mumè, Teungku, mumè, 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 rupanya akhirnya lahé lah. Ban lahé aneuk, bukan aneuk Aceh droeneuh. Aneuk agam. Ban lahé aneuk agam. Iboh nan, soe nan? Walid. Itu nama Walid. Nyoe bèk salah-salah tu. Bèk nanti watèe lewat ureueng malém. Pane Walid? Fir'aun cit, ya? Ka. Iji bahasa Arab nyoe kon biôh sagai walad, walid. Eh? Walid. Seorang ayah. Maka takheun keu walid, walid nyan ayah, eh? Walid. Walad, anak. Maulid, anak yang dilahir. Maulid Nabi, nyang keu Nabi itu lahé, lahé Nabi. Lahé. Adak tanyoe keu maulid cit yang dilahirkan. Cuma tasambot maulid Nabi, Nabi lahé. Maka meunyoe ureueng beungèh keu maulid, keu Nabi lahé beungèh, musyrik. Murtad. Keu Nabi sama dengan hana patéh Nabi. Sedangkan rukun iman, amantu billah wa bima anzalallah, amantu birra, patéh keu Nabi. Maka Nabi lahé beungèh, murtad. Murtad. Hai neupatéh surah lôn, neucok surah lôn, neuba bak Abu beurangkat jeuet ni ateueh nyan. Nyan murtad. Hai patéh beungèh keu maulid lahé Nabi. Keu Nabi lahé beungèh jeuet. Murtad. Rupanya Walid. Jadi bahasa Arabnya beu tahun. Lagèe amin bahasa Arab. Amin padum boh amin bahasa Arab? Lhèe boh amin bahasa Arab lam Quran. Na amin yang pertama amanah. Nabi Muhammad itu pernah digelar dengan Al-Amin. Ureueng nyang amanah. Hantom tuléh Nabi amanah. Maka sifat Nabi kan siddiq, benar, kan? Nabi hantom beutôi dah Nabi. Maka Nabi pernah digelar dengan Al-Amin, ureueng nyang paling jujur. Nyoe keugelaran Nabi. Maka ureueng watèe Nabi jujur di Arab, nyan roh meukheun keudroe mandum. Watèe lewat Nabi, Al-Amin, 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 Al-Amin. Tapi bak saboh uroe na Abu Lahab nyoe. Abu Lahab watèe rapat-rapat, geubeudôh Abu Lahab, geukheun lé Abu Lahab lam kawan ramé, "Hai, bak lôn na ide, ikeu Muhammad bèk lé takheun Al-Amin jeuet, tabalek keu Muhammad nyan Al-Kazib, Muhammad itu pendusta." Ubena ureueng Meukah watèe nyan mandum hana setuju. Geukheun Abu Lahab, "Meunyoe nyan kheun keu Muhammad Al-Kazib, hana cocok. Pakon? Kamoe geuthat trép kamoe lom-lom Muhammad. Eunteuk toh sulet Muhammad. Hantom sulet Muhammad." Maka Al-Amin cocok keu Muhammad. Mak Al-Kazib, Al-Kazib nyang keu keudroe laju payah. Kheun Abu Lahab geudamoh babah. Nyan, hai cit, ureueng Arab nyang sendiri dugu meuroh meukheun Al-Amin. Maka Al-Amin itu ureueng paling jujur. Nyoe keuh nyang hana bak ureueng Aceh dugu, hana fakultas, hana sikula nyang ipeuteubiet titel Al-Amin. Geutanyoe SAG, SH, S nyoe, S. Teujudoh bak S nyan sombong di inan. Ya kan? Bak sombong di inan. Tapi Nabi Al-Amin, gelar Al-Amin, fakultas dah nyang na ipeuteubiet gelar ureueng paling jujur. Hana teumang tanyoe nyan. Hana nyoe nukung nyang tadi tetap gelar Al-Amin. Itanyoe tateumang al, watèe maté almarhum. Ya kan? Maka yang pertama, amin yang pertama amanah. Yang kedua, na amin lam Quran nyan, amin bermakna aman. Amin jih aman. Nabi Allah Ibrahim lheueh neubangun Ka'bah, geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong ata aneuk batèe, ilôp api Nabi Ibrahim lam aneuk batèe, wah, ilôp lam batèe nyan. Maka na batèe nyang bak sagoe Ka'bah geuboh nan makam Ibrahim. Peue makam? Tempat berdiri, kamat kan berdiri. Watèe seumayang kamat, kamat keu keunan. Ah, maka peue makna kamat? Berdiri dah. Jadi makam Ibrahim tempat berdirinya Nabi Ibrahim. Watèe lheueh Ka'bah geudong Nabi Ibrahim, peue geumeudoa Nabi Ibrahim, ci deungoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Rabbij'al hadza, ya Allah, neupeugöt ini, hadza, baladan, ini negeri, nanggroe nyoe neupeugöt baladan amina, amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Geulakèe Nabi Ibrahim nanggroe Meukah meujeuet keu nanggroe aman. Jadi Meukah nyan na karu. Han karu nanggroe Meukah. Hana ureueng jak seurang-seurang nanggroe Meukah. Mai Arab karu uroe keu Meukah. Jih na ibu kota droe, ibu kota Riyadh, ibu kota Meukah Riyadh. Arab nyan. Tapi Meukah nyan teungku, Meukah Madinah. Hana karu jih. Ya, pakon doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina," neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Geutamah Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubi rezeki keu ureueng lam gampông nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Geulakèe Nabi Ibrahim, ureueng gampông nyoe neubi buah-buahan, ya Allah. Boh kayèe geulakèe Nabi Ibrahim, hana geulakèe bak. Geulakèe boh, hana geulakèe bak. Nyang keujeuet di Arab, teungku, ubena boh kayèe na di Arab, hana bak. Ayeue kan? Kami oh takai kode doa. Ya Allah, neubi ureueng nanggroe nyoe rezeki boh kayèe, ya Allah. Ubena boh kayèe jak u Arab. Boh labu ie di Arab. Leubeh raya boh labu ie Arab ngon boh labu nyoe, sidroe teurah ie laba. Boh timun.